In God we trust. Amen. Siyamethemba uJehova. We know that he is here. John 6 verse number 44. Somebody read for us, please. John 6 verse number 44. Somebody read for us, please. Incwadi kaJohane chapter 6 verse 44. Akakho ongeza kimi uma ubaba ongithumileyo engamdonsi. Hallelujah. Uma ubaba ongithumileyo angamenzi njani? Angamdonsi. Hallelujah. Bahlala phansi. One of the things engifuna sihambe nazo namhlanje ukuthi coming to God needs the Holy Spirit. Coming to God needs the Holy. It will be hard to be in God without the Holy Spirit. Umoya ongcwele osiletha kuJehova. Niyangizwa mos? Umoya ongcwele osondeza kuJehova, umoya ongcwele osibeka endlini kaJehova, umoya ongcwele okulethe kule ndawo. God draws you to a place. God pulls you into a place. God takes you into the place. UJesu noma umoya ongcwele okubeka ukubeka kundawo, ukubeka kuphi? Ukubeka kundawo. The Holy Spirit is what we call the drawing force. He draws you in. He draws you in. He draws the soul towards God with a divine attraction. He is the one that draws us. As we go out, we may be used by God in speech, in intellect, in words. We can arrange words, say things to draw people closer into the church, advertise, do marketing, but umphefumulo ulandwa uJehova. Souls are brought to the house of God by God. If you are not one with the Spirit of God, souls will never come into the house of God. They are attracted by God, they are brought by God, they are invited by God. We are just used as the PR team of God. Sebenza nje nge-PR team kaJehova, kodwa umphefumulo ulandwa ubani? Jehovah, the Holy Spirit. Now it means now before man can even seek God, God is already pulling him. Uyamdonsa umuntu baba, uyamlanda umuntu baba, kuba uyena uJehova ozilandela wena. You're not here because you wanted to be here. You are here because you are pulled by God into this place. Kunendlela yakhe futhi yokukudonsa. For some people usebenzisa ama situations, inkinga, izifo. Abanye nje usebenzisa umlilo. You see fire that you are not used to and be like, "No, I'm attracted to this. Let me follow this group of people. Let me follow this kind of people." You are attracted by God. You are attracted by God. You are pulled in by God. Now, when we see someone coming to the altar, you must have this understanding. Huh? They are not just there to reveal themselves unto the church. They are there because they have been pulled by the Holy Spirit, which means now, before you come to Christ, there is a first encounter that happens in the Spirit. Means now, soul winning doesn't happen really on earth. Actually, it doesn't start on earth. Soul winning starts in heaven. You are pulled by the Spirit of God. Kunkhani ungena embusweni kaJehova. Awudonswa ishumayelo kuqala, udonswa umoya ongcwele. Umoya ongcwele akudonsele endaweni la kuzoba nenshumayelo, bese uyavuma, bese wenza njani? That's God. So now, number two, the Holy Spirit reveals the truth beyond natural understanding, beyond natural. First Corinthians chapter number 2, verse number 14, the Bible says, "The natural man does not receive things of the Spirit." Ngiyangizwa boss? "But things of the Spirit, they are spiritually discerned." Kusho ukuthi manje into zakamoya, they are revealed beyond your natural understanding. Qonda kwakho kwenyama, qonda kwakho kwasemhlabeni angeke kulunge kulezi zinto zamoya. So ngeke abantu abaningi abahlakaniphe kakhulu, abazitshela ukuthi babona kakhulu, ababo clever, abalunge embusweni, ngoba babafika lana bafuna uku-apply inhlakanipho yabo yasemhlabeni, kanti kunenhlakanipho yakaJehova ngapha. IBhayibheli lithi ukuqala kokuhlakanipha ukumesaba ubani? UJehova. So makafika lo ositshela ukuthi uhlakaniphile, kumele kabuze imibuzo, kanti uyazi expose ubula bakhe, ngoba la kugcina khona inhlakanipho yomuntu uqala inhlakanipho kaJehova. Nikhona kade kanisa kwa? So now, the truth now is revealed to the spirit of the person. Leqiniso ngoJesu livela kumoya wakho. You have a realization inside. We call it a euphoria inside your spirit. Khona yenzakala ukuthi hayi man, ngathi sengiyitholile. Senza nabo amanye ama studies, kuthiwa nje eureka moment. Ngathi kunento engiyitholile enkulu. Uyezwa ukuthi man, kunento engiyibambayo, but ngiyibamba in the realms of the spirit. Ngiyibamba kumoya wami. Lento uyibambe futhi ungasayiyeke, but lento yenzeka kumoya wabani? Wakho. The Spirit translate the gospel from information to revelation phakathi emoyeni wakho. Lento yenzeka ngaphakathi kwakho, kube nesambulo sokuthi uKristu ubani, kube nesambulo sombuso, kube nesambulo selikusasa lakho, wembuleleke ngaphakathi kwakho. And awembuleleka ngekho uMoya oNgcwele. It's the Holy Spirit that reveals things. So awukakholwa ngoba uhlakaniphile, awukhonzi ngoba unokuhlakanipha kwakho. The Holy Spirit revealed these things unto you. That is what keeps you in church, you understand? So whosoever is now addicted to alcohol, they are taken by the spirit behind the alcohol. So there is a spirit that brought a revelation when it comes to alcohol. So now wena noma ungeza ne-revelation enjani ngotshwala, angeke akuzwe, because lo muntu une-revelation eyenzeke emoyeni wa akaphumi nanoma bona ukuthi lento iyamudla, lento iyamceda. Why? They are bound by a spirit and a revelation. Kanjalo ke nathi kunzima ukuthi sibuyele emuva, ngoba kwambuleke ngaphakathi enhliziyweni nasemoyeni wethu ukuthi uJesu inkosi. Bazivezela amanye amakhosi, babaveza abanye uNkulunkulu, kodwa kunento ela ngaphakathi kwakhe belokhu ethi, "A man, uJesu uyinkosi." You understand? They reveal certain powers, benza amanga izinto ngamandla, benza imilingo, but wena kube nento uma uyibona yenzeke, yenzeka, bese uthi, "No, God is involved in this." Why? There is a revelation that happened in your spirit. Kunesambulo esenzeka kumoya wakho, not just engqondweni yakho, but in the spirit, in your inner part, in your spirit, making truth undeniable to even the soul. Umoya wakho nomphefumulo wakho uzovume ukuthi uJesu khona, ngoba omunye ongenaso isambulo akayivumi lento ukuthi uJesu khona, kodwa wena ngoba sonesambulo uyavuma ukuthi uJesu khona. Wasemhlabeni uthi masingeya Dr Mangmanga kungaba right, kodwa wena uthi masingathandaza kungaba right, vele kube right, ngoba unesambulo sokuthi he is our healer and he can heal us. By the stripes of Jesus we can be healed. It's a revelation, but yenzeka kumoya wakho and even umphefumulo wakho is convinced. Athi uDavid, "My soul thirst after thee." He didn't say "my spirit", he said, "My soul thirst after thee." So the soul was convinced that Jesus is Lord or Jehovah is God. Wanga uma wakho bangakaconvinceki wezesontweni, uchazwa izambatho zesonto, ingubo zesonto, ukugcoka kwebandla, kunento esashoda. Funa kube nento engaphakathi ethintekayo ukuze uzoba umuntu ombelwe kule ndawo, ohlanyelwe kule ndawo, ungasamove, ungasasuki, uthi, "All my life I will serve the Lord." Nakizoba lento ivela la ngaphakathi kwakho and ivezwa uMoya oNgcwele. It comes up with the Holy Spirit. That is why now bantu mabasindiswa, into esiyithandazela kakhulu ukuthi bamukele uMoya oNgcwele, because it is the Holy Spirit that keeps on revealing Christ into your life. So mangabe bongasindiswa, bowudlala, awumemukeli uMoya oNgcwele on the day of your salvation. But mangabe bowusindiswa kwamareh, ngisho mosa le juleni kwenhliziyo yakho, lento vele uthi uyayenza from your spirit. You have had an encounter with the power of conviction, with the power of truth, and with the power of the light of God. What happens is now, ngoba lento yenzeke ngaphakathi, immediately mawumukela uJesu, masikuthandazela, Moya oNgcwele uhlala phezulu kwakho, ngoba you have been convicted from inside out. You are now a convert. So ushintshile manje. You are not a convict, but you are a convert. There is conversion that has happened in your spirit, bese umoya uyahlala. Kodwa mangabe bowudlala, ulandela umngane wakho, singakubeka isandla, ungawa, kodwa Moya oNgcwele ungangeni. Ungamanifesta, kodwa Moya oNgcwele ungangeni, ngoba uhlala la kumuntu osincere, no pure, nokhuluma iqiniso, hayi oqamba amanga. Hayi, abekho abantu bami, kodwa ngiyokhuluma namhlanje. So lo moya ke kaJehova usiza ukuthi sibe nesambulo esiphelele sikaJesu. Izolo besifundisa ngepatience. Le patience angeke uyi-understand angekho uMoya oNgcwele. It is the Holy Spirit that activates the fruits of the Spirit. It is the Holy Spirit that activates the gift of the Spirit. It is the Holy Spirit that allows you to see ama spiritual things and ukhona ukubona i spiritual atmosphere. UMoya oNgcwele. Ishumayelo ayikhona ukwenza lokho, uMoya oNgcwele. Ishumayelo iyakweseka ukuthi ubone kangcono. Isuke ishumayelo. Umoya uyakupholisha ukuthi uyizwe kangcono into noma uyiunderstande kangcono, kodwa uMoya oNgcwele uletha ukuqonda. That's the Holy Spirit, uletha ukuqonda. So mawuthandaza wena, akusiphela ukuthi, "Baba, ngicela ukuyamukela ishumayelo," but thani, "Baba, ngicela uMoya oNgcwele ozoyenza ukuthi ishumayelo mayehla ngingakhomba umakhelwane, ngingabheki umakhelwane, icace kumina." Nikhona kodwa, ngani zakwazi? Let it touch my heart. I want to understand it at a deeper level. Ngifuna ukuyizwa kangcono, but angeke uyizwe ungenayo uMoya oNgcwele. Simina nje mawushaya igubhu nje uyangikwatisa vele, leza ngoma kuku ngiyakwata, kodwa onedlozi makukhala lesigubha kunento ephakamayo awunaye. Uyabona ukuthi athatha amafahlwana wakhe, athathe ishoba lakhe na alandele lo msindo. You understand? Ma wena makudlala istand the same time kunento evuka la ngaphakathi kwa abekho labantu ba. Why? Because it's the line of music that pushes you to the altar. Loya isigubhu siyamchaza, kodwa wena istand siyachaza. So lento bawuyamukele, angeke ubhoreke usesontweni. The reason we are bored while we are in church is because awunaye lo moya, ngoba lo moya uye lokuhlalisa kahle endlini kaJehova. uDavid wathi, "Ngajabula abathi asiye endlini kabani." Akasho ukuthi ngakwata, akasho ukuthi ngabhoreka, uthi nje ngajabula. Wa mawunomoya kaJehova uyajabula ukuze sonke. Yabona, singabancenga abantu ukuthi abeze esontweni, bangezi ngoba ayikho le njabulo. Abekho labantu bami la. Le njabulo eza noMoya oNgcwele mawuyesontweni. It is the Spirit of God that puts you in what we call a jovial mood for you to come to church, ecstatic mode when you come to church. Uzwe nokuthi, "Hayi man, imnandi lento yokusonta, imnandi lento yokukhonza uJehova." But angeke uyizwe lento, but angeke uyi ngoba awunaye uMoya oNgcwele. So then sithandaze kakhulu ke umoya, uthandazela umoya ukuthi ufane nje ungene ngaphakathi, ubuse ey'mpilweni zethu, because it is the Spirit of God, according to John chapter number 3 verse number 5, that regenerates the soul into new birth. Umoya wakho or umphefumulo wakho actually wakhiwa uMoya oNgcwele. Umphefumulo wakho wakhiwa ubani? UMoya oNgcwele. Uzalwa kabusha ngokusizwa kwabani? UMoya oNgcwele. uJohane lana ubhala lencwadi, ukhuluma uJesu, ukhuluma noNicodemus. Uyasho uJesu ukuthi unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. Yabo ukuthi umoya uyadingeka. Abanye umbhabhadiso kaJohane bawamukele, kodwa umbhabhadiso womoya abakawamukele. So now, after you've been baptized by water, pray to be baptized by the Holy Spirit. "Baba, sengingenile kulamanzi, kodwa Baba, sengicela uMoya oNgcwele," ngoba kusonta noma ukukhonza kuyoba nzima mangabe ungenayo uMoya oNgcwele. Ngeke understand ukuthi why sisonta kangaka noma siye esontweni kangaka. Ngeke understand, uyozwazi ukuthi it's a waste of time. But now when you have the Holy Spirit coming to church, uyezwa ukuthi no, mawungakeze esontweni ngathi kunento ehlephukayo, ngathi kunento ephumile, ngathi kunento engekho, akulaleka. Mawungakeze esontweni ngathi ulimele somehow, ngathi wenza isono esingaphezu kwesono. Why? Because unomoya ophila ngaphakathi kwakho. Azathi obhala incwadi yaGalatians yena, sinomoya obelokuthi, "Abba, Father." Kunento ebiza ubaba inangaphakathi. Angisanendaba ke nokuthi kwesiyami ngilate, nethi mangifikile nje ngaba kule atmosphere. Understand why? Ngoba kunento engaphakathi ethi, "Abba, Abba." So some people, they think they are saved, but they've received what we call behavioral modification. Let me say that again. Behavioral modification. So now, i-behavior yabo seyishintshile, right? But they are not saved. So they behave like Christians. They dress like Christians. They talk like Christians. They live like Christians, but they are not Christians. Abekho labantu, ngoba phela awuba umzalwane ngoba ugqokisa kwethu, uhambisa kwethu, uhlala nathi. Uba umzalwane, you become Christ like a Christian, umzalwane, when Christ lives in you, not when you live in an atmosphere that has Christ or Christian, but when Christ dwells inside of you. uKristu. Indawo ngaphakathi kwakho. Encwadini yaMathewu iBhayibheli ithi the sparrows have a place, inkonjane inendawo yokufihla ikhanda, kodwa besathi indodana yomuntu ayinayo indawo emhlabeni. So when Christ finds a place in you, you become a portal of his presence. You become like Eden. You become a place he visits or he dwells in. Uba indawo, you carry a piece of a heaven. Imnandi lento engiyikhuluma namhlanje, izwa yehla ngapha. Hey Nkosi yami, ngathi ngiwine kaBetway, kanti cha, yinto yakamoya. Ngathi ngiwine ilotho lokumnandi ngikuzwa. He lives inside of you. He lives in me. That's why I always tell people that I live in him. In him I live, in him I move, in him I have my well-being. Why? He lives in me, I live in him. Lento ilumbene mana, sihlangene kusehlukanise, simzimba munye noClaire. I am one with. Ngeke ngiboleke ke, ngifunda izwi. So I can't open the Bible and be bored. I can't open the Bible and be sleepy. Because mangifunda izwi ungathi ngifunda nami, kodwa ngifunda ngaye. Ungathi ngikhuluma ngaye, kanti ngikhuluma nami. Ungathi ngikhuluma naye, futhi ungathi ngikhuluma nami. It's like kurevealeka yena ukuthi ubana, bakwambuleka yena ukuthi ubana. Nami sengiyayiqonda ukuthi ngubani ba. How can I be bored? Ngizwa ngaye, phinde ngizwa ngaye. At the same time I'm reading about Maria, kodwa ngizwa ngathi uMaria seyimi uMaria. I'm reading about Jesus, kodwa ngizwa ngathi lo Jesu okhulunywa ngaye, lento ayifacea nami ngile ngiyifaceayo. Sengathi sesimunye lento nakhe, nami ngathi sengiyayimbandakanya, sengimunye nalento, sengathi ngiwala ngathi kukhulunywa nami, phinde kukhulunywa ngama. Lento ngathi yenzeka ku-Elijah, kodwa ngathi yenzeka kimi. Ngathi yenziwa u-Elijah, kodwa nami ngathi ngingayenza. Something in me is telling me that. And how can you tell me that iy'tori zasebhayibhelini ziyabhora? Why? Nangabe zikubhora, sothi usengakangeni lapha waba munye noKristu. Uyabona ukuthi hayi man, lento imnandi, nami ngingayenza. Bese uthi uDavide wayenza, nami ngayenza. uPaula wayenza, nami ngayenza. uPetro wayenza, nami ngayenza. uPhilip wayenza ePhilippa efana eSamaria, nami ngayenza. Ya, uJesu wayenza eSamaria, nami ngayenza ePhola. Well, I am one with the scripture. My soul is regenerated and my soul experience what we call a new birth. So some people now, they think salvation is behavioral modification, but salvation is deeper than that. It is spiritual recreation. Mawusindiswa umoya wakho udalwa kabusha, okwakudala kwendlula. Bese wena uba isidalwa esinjani? Esisha. The inner man is made new. Umuntu wakho wangaphakathi. Yabona mos, umuntu wakho wangaphakathi. Yeah, uye lokhu ukuba busy ngaye. You understand mos? That is why I always say people ukuthi lo wangaphandle kungenzeka masumukela uJesu angabi modified, kodwa lo wangaphakathi uba recreated. So ukuthi uzosindiswa khona okunye okungeke kusasuka. Insindiso kunamasikazi engawasusi ku physical, but emotionally angacover, spiritual angacover, but physical. So that's why we tell people, sindiswani nisasebasha, because mase usindiswa kunamasikazi empi yasethavena. So lesikayi suka lesiza la unguScarface, so ukhuluma phambi kwabantu, uJesu uyasindisa, bathi sibona ngawo vele kwangena iphanga lana, ngeke sihlale singabona ukuthi uJesu. We don't want that. There are scars he cannot remove, but spiritual wounds he can remove. Spiritual and emotional scars he can remove. That's what we are telling people, ukuthi manje uJehova umuntu wangaphakathi uyamshintsha baba, uyamlungisa. I always tell people, yes, we can pray for you ukuthi uthole umsebenzi, kodwa into engabizelwa yona kakhulu mina ukuthi kuguqulwe lo muntu wangaphakathi, enziwe kabusha, akhiwe kabusha lo muntu wangaphakathi. And the Holy Spirit works in the regeneration or recreation of the inner man, of the inner man. Number five or number four, he cleanses and sanctifies. He cleanses and sanctifies. First Corinthians 6 verse number 11, the Bible, you were washed, you were sanctified by the Spirit of our God. You were washed and you were sanctified by the Spirit of our God. Yabona ukuthi mbophomeni akusamele ngiye manje ukuthi sengiya olwandle, sengiyogeza isikhwakhwalana. Yayizwa lento la. And manje angisageza, but umuntu ufuna uyogeza, umtshele kahle ukuthi no, I have been washed by the Holy Spirit and I've been sanctified by the Holy. Akusadinga omunye umsebenzi, ngagezwa mina. Hayi manje kuyamela ukuthi uye edamina uyogezwa wena, kunento esemzimbeni wakho, wazalwa wembe, umtshele kahle ukuthi ha. Sambatho enginaso manje sivela kuMoya oNgcwele. Sengimbethe lo muntu abathi uJesus. So now there are things I cannot do. Hayi ngoba angiziboni ngathi sibalulekile, asimqoka nje empilweni yami, sibalulekile kuwena kodwa mina cha. Nikhona kodwa la? Cha. So now the Holy Spirit washes us. Sigezwa uMoya, asigezwa ama-exfoliator, asigezwa ile nto yabathi ma-cleanser. Siyakusebenzisa phela ngoba naku sekukhona emhlabeni, kodwa nje umuntu wangaphakathi ugezwa uMoya, usanctifywa ubani? UMoya oNgcwele, uMoya osebenzayo kumuntu. Mfundisi wakho noma angakubeka isandla, akanayo ipower yokugeza, akanayo ipower yokukusanctifya. Angakunikeza i-guideline yokuba sanctified by God, kuzo-understand ukuthi, oh, uNkulunkulu ugezana ngalokho, ugezana kaso, futhi ugezana makunjana, kodwa yena he cannot sanctify you. There is no pastor that has been given power to sanctify bantwana bakho. Only Christ and the Holy Spirit has power to say. You can't be washed by the pastor or a man of God. Bangageza iy'nyawo zakho, but makugezwa uMoya mina kaphala kunobaba onikeza umsebenzi kwathiwa i-sanctify. Akunawo amanzi engageza ngawo, onamandla okugeza uMoya. Umoya njani? I'm not preaching, I'm just teaching you some things. But these are truths that the church no longer have. You understand? So that is why sesigeza abantu emnyango nakangena kwelinye isonto nje, niyalazi nami ngeke ngilisho, bawungena nje emnyango khona bakupheka ngayo, bathi bakugeza ukuze ungene ngaphakathi uhlobile. Wagezwa uMoya onamandla okugeza uMoya. Ayikho into engahlanganiswa umuntu bese igeza wena. Wena uwaphezulu, wena waphezulu. So mawugezwa, ugezwa abantu baphezulu. Azathi uDavide, "Can you bring your balsam, oh God, so that you can cleanse me? Can you bring your hyssop so that you can cleanse me?" He is gona unama products okuthi akusona isiwasho ozosithola sibhalwe hyssop bese kuthiwa geza ngaso sivele unomoya wanikezwa ma mina ngiyongizonda ngize ningithande. Unomoya owanikezwa amandla ukuzigezela wena uJehova. Ezekiel chapter number 16 athi, "Ngakubona uhleli, ngakugeza." He is the one okugeza. Mina ngiyashumayela nje bese yena uzigezela wena inozi. Ngeke mina ngibe namandla okugeza. Ah, but the word that comes through my mouth, but if it comes from God, it has the power to cleanse you. Nikhona wena? Stains of sin are removed by the Spirit of God. Stains of sin in your emotions and in your spirit, they are removed by the Holy Spirit. Not by me, but by the Holy Spirit. Yes. The stains of sin. But hayi phela lento wayenza i-abortion, kuyofuna ukuthi vele ugezwe ukuze ube right. Angeke ube right ngoba wenza abortion ungakagezwa. The stains of sin are washed by the Holy Spirit. No, by the Holy Spirit. So pastors now or prophets now, they can lie to you and say, No, singakugeza thina lena ukuze ube." Ah, inhlanzeko iza noJehova. Inhlanzeko iza nobani? The stains of sin are cleansed by God. And the process yokuset up the soul and I set it apart yenziwa uJehova. Awuhlukaniswa isambatho sesonto. Yangizwa mos, awuhlukaniswa isambatho sesonto. Sina when sisifaka amajoyini esonto, hayi, uthola ukuthi abanye abantu bese bezokwazi ukuthi bahlukaniswa ijoyini. Ijoyini ayinamsebenzi. Ijoyini suke senzela amehlo nje abantu ngababona ukuthi uhlukana bathi, kodwa into ekuhlukanisayo akusisambatho senyameni, esakamoya. Power. So ubonke lokusetha apart ngenzeka ijoyini awuyi-afford, kodwa okuhlukanisayo uJehova. UJehova, he sets us apart. Uyazifaka kubantu abahlukanisiwe nabantu nabahlukanisiwe nesikubo, kodwa uphume ngoba awukafakwa uJehova. So ungazifaka kugroup yabantu abathi bahlukanisela uJehova, kodwa yabona lezi mpi zakuleya ndawo, because you don't have the oil of those who are separated for that specific mission, you will not survive. Lezi mpi zakuleya ndawo, uthi masuthi nami ngehlukanisiwe, ngibiziwe, ngibizelwe umsebenzi lo, izimpi zakhona kube izona ezikutshelayo ukuthi you don't belong here, you don't qualify here. Mawuvukelwa izimo wena ukhala kakhulu, thina masivukelwa izimo sikhala kuJehova. Ngiyeka mina. So ngoba thina ngithi zehlu lo wasihlukanisa nabantu, wathi asilandele yena, wathi asihambe phambi kwakhe noma silandele. Walk before me, Abraham, blamelessly, I will bless you and I will bless those who bless. Kusho ubaba makakwehlukanisa, leave Parana, I'm taking you to a place. Makasilo njalo ubaba uholwa uye. Usina kunabantu, mina ngitshela amaqiniso ngozonke, angangilwi nani, ningakwazi asiyisethi alarm thina. Yebo. Yes. Angilwi, I'm not saying ni wrong, ni right, kodwa siyisethe alarm. Lo owasibiza uyasivusa. Mama, angilwi nabantu, it's okay ukuyisethe alarm, cela niqhubeke niyisethe, kodwa thina sabizelwe kuba nalento nje nomulele esithi courier atha Samuel, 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 unephimbo elikubizayo lisesicimile isibane, Samuel, vuka manje. Just agijima uSamuel, First Samuel chapter number 3, ayokeli ukuthi nakakubiza ubothi hayi, ngilapha, khona okuvusayo. Indawo uyibona lapho ukuthi eyami le. Jesus. Into uyibona lapho ukuthi eyakho. Jesus. Khona uSamuel wayelele, wavuswa uJehova. Samuel, Samuel, wavuka kanti ubizwa uEli, kanti ubizwa ubaba. But mangabe uzifakile, kuningi lokwenzayo. Jesus. Lala namanzi thuzane nawe, lala uphuza amanzi amaningi, uzovuka uvuswa unumber 1, bese uyathandaza. Uyabona ukuthi uyaqupha nje kahle kahle, ngoba akuyona inkonzo yakho. Mangabe ingeyakho lenkonzo, I'm telling you, ungalala ngo-11, ngo-5 to uphapha, 12 o'clock iphakatho phake, but hayi mos nomuntu bekahonga manje, uvuke njani? Ingani? Ngoba yeyakho le nkonzo, mawubizelwe yona. OPaula noSilas bebabizelwe le nkonzo, lithi phakathi nobusuku baboshwe izandla, bashayiwe, yinto ababizelwe yona. Lithi hayi ukuthi bebamemeza, lithi bebakhonza, bathandaza, into bebayijwayele yakhatha izinto ezandleni. Baba, ngiyacela, ngicela ungangene ofisini eliwrong, hole moya, ngoba umoya owaziwa ama-gifts wethu. Thina siyakuselecta anti, sithi ngena la, ngena la, kodwa unqapha kusasa. Abanye kuyothi ngakashona nelanga lento nanamhlanje banqapha nasimbeke khona, ngoba ufakwe yithina, ngoba seswele abantu, sakufaka entweni ngoba sithi vala isikhala, ikwesinde lento, ngoba abekho abantu, sesifake wena ngoba u-available. Not that you are appointed, not that you are anointed, but uyi-place holder of the anointed. Khona lo ozayo, hayi ukuthi wena uwakhona. And I'm telling you, ukhala iy'nyembezi ngoba uyehlezi uthi ngiyabhala, ngiyayeka, ngiyenzani, hayi mfundisi, mina ngiyahamba, mina uyi-place holder. Mase uwakhona, noma ufuna ukuhamba, kunento ethi wala, noma ufuna ukuyeka, kunento ethi wala, nokuthi yabona manje I'm giving up, ithi lento uwala. Into lo ungafuna ukuyenza uzithola soyenzile, ngoba heya ubizelwe yona. Oh, Jesus. You see, if you are a giver, eh, even if you tell yourself, "I'm not going to give this money," usola sowunikele. Jesus. Uthi ish, imali yamshonephi, unginikele, because you are a giver. Uthi ubuye nezinto. Uthi ngozenzela wena endlini, uzithole sozikhiphe zonke, uzinikeza abantu. Uthi manje ngagcina ngiyithenga mosibhifu, iyashona wayikhipha. Kwafika umuntu azogunda utshani, wathi uJehova ulambile lo muntu, umnikeze. Wathi ufuna ukuthatha ipiece eyi-one, wathi uJehova mnike konke. If lento inguwe, ikuwe futhi wabizelwa yona, awukhona ukuyibha khona into ongewukhona, awukho nana nawe ugcina uthi yeka kungayekeki, ngoba lento ubizelwe yona. Uyabona la ustrafeka khona, awukabizelwa yona. Yabona la ustrafeka khona, uzokwazi ukuthi mawuyenza, uyazi ukuthi I'm being pushed here. Listen, lathi moya uzidonsela abantu bakhe, uyazidonsela moya bantu ba so ukuthi makakudonsa uyakwazi ukuthi ukudonsela kuphi. Ngishilo nayizolo, uyasihola, asiholele emadlelweni anjani aziwa uyena, hayi wena uyawaziyo. That's your problem. Wena ufuna ube une-designer wakho amadlelo. Tweefontein, Malfontein, nawakho amadlelo, ubheke lapho Arnold, awakho amadlelo ehlase Erithi, awakho amadlelo Glencoe, awakho amadlelo athi uNkulunkulu nawakho alapho. Amadlelo akhe ahlaza, akunayo imali, neqala kuphi kuphi ala uthona no laba basenganayo imali engifunayo ala. He knows the place where you are needed, not where you want to be, where you are needed. God takes you to where you are needed, where you are. Ish, ngizilungiselele ngathi angifuna ukuswetha manje, ngoba phela nami ya ake uyibalekele lento ila ikhona. So now, First Corinthians 6 verse number 11 ithi sigezwa uJehova. Yakuthi umnandi ugezwa kwakho. Sigezwa kwakho. Nomuntu wenza into phambi kwakho ube sure ukuthi nawe ungayenza. Kanti wena ukagezwa. Mawuyenza wena ibe nephunga elibi. Ayenze na ngoba ugezwe uJehova ibe nephunga elimnandi. Do you know that good when done by a wrong person is seen as bad? Sign of manipulation. Do you know that good when it's done by someone who is bad? Bonga ngathi uyasimanipulate khona afuna ukuyenza. Khona lo usiquphile. Khona ayiplanayo. Ningadli. Khona nje bakho abantu wakho oloyayo uyakhona ukudla. Ngoba noba akunikeza ukudla ngoba uyamazi ukuthi uyaloya. Upheke nini? Uphe bathi uzena ke endlini. Oh. Uyifake yonke into lezo, ufuna ukungibulala manje la. Noma ngalo muntu akafakanga next. Mawungakudla futhi lokudla ungabulawa lokuthi uvele wacabanga ukuthi. So when good when it's done by a bad person or a wrong person, instead belephunga elimnandi, belephunga elibi. That is why I always encourage people, before the activity, pray for the alignment and the anointing. Before the activity, ungakayenzi into, cela baba, ngicela ungi-align bese uyangi-anoint so that ngingenzi into engaka-alignelwa nengakabizelwa yona nengaka-anointelwa yona. So even when I give people envelopes, ne, I know who will return the envelopes and I know who will not return the envelopes while I'm giving them. Why? Because ngiyamazi umuntu obizelwe ukunikela by envelope. Ngiyamazi umuntu obizelwe ukunikela i-5 rand esontweni. I know them. Lithi uJesu wahlala eceleni kwebasket lemnikelo, wababuka, so wamazi umuntu onikela into esuka enhliziyweni. Banikela lapho bakhipha imali engaka engaka, kodwa khona umama oyi-one wanikela bathi 30 cent na, washo ukuthi nangobusisekile ngokunikela ngomnikelo suka kuphi naso-ke. So nami noma even when I give you an envelope, ngiyamazi ozobuya, ngiyamazi ongeke abuye, ngiyamazi ozobuya after 4 months ayithatha ajabulile aze awe, omunye bhuphansi ngazi ukuthi uyawa vele ngoba awukabizelwa lokho. Mawubizelwe kona, I'm telling you, noma ukuthatha omunye uyithatha manje, umbona return manje, masibiza manje sithi, "Can you come back?" Those who are returning, umuntu abuya manje khona ngoba ubize inkonzo yakhe. If kungayona inkonzo yakho leyo kuhlanyela, I'm telling you, ngeke sikuforce. Uyangizwa mos? Uyohlala nama-envelope azabe ngaka endlini yakho. Uyangizwa abawula ko 10 abe ko 20 abe ngoba kuyona inkonzo yakho. Njalo makumele uhlanyele kunento evelayo imali ish bengizohlanyela ngayo. Bengizohlanyela kanjalo uma uhlanyela why akuyona inkonzo mase kuyakho le nkonzo I'm telling you. You even call man of God this time around I keep my envelopes why ngoba inkonzo yabani awungakabizelwa into I'm telling you singakufaka baba ngenkani sekunikeze ngenkani wonke akathathe la wonke uzuqanuke omunye uyajabula ngoba inkonzo yabani that's it so uyabona ukuthi ukwatela into engekho uyabona ukuthi ukwatela into engekho because makungasu mina ngifuna ukufundisa into la into esontweni makungeyona yakho akuyona yakho ungayigijimisi kungeyona yakho ungayigibeli istaff futhi uzolimala ungayigibeli istaff hlala phansi uyibuze ukuthi baba ngibizelwe lokhu na ngibizelwe lokhu bese nangabe lento uyayidesirisha usho baba nkosi yami maybe by default angibizelwanga lokho but by desire ngicela kwenzela lokho let me say these three levels. There are people now by default into babizelwe yona abanye by design yangizwa mos so simshumayele wenziwa lento waze wayenza njani waze waba yiyo wasuyayenza by design omunye wazalwa by default ngeke umyekise futhi wazalelwa yona wabizelwa yona noma ningaze nimkhulume kangakanani that's by default omunye by design samshumayela aze ayifunde lento but go ye unto the world and make men my disciples so that one comes by design wakhiwe ukuthi azobe njani bese kuba nalo wesi-3 by desire lento uyayidesirisha ngiyayibona ukuthi lento le iyabasebenzela laba abayenzayo nami ngiyayidesirisha so now ungakhona ukuthi baba I desire that but angikhoni bengicela ukuthi ungikhulise kuze ngizokhona because I desire that bese uNkulunkulu uyakufaka because you can enter by desire. Anyways, bengingafundisi ngedesire ngifundisa ngomoya ongcwele ngifundisa ngomoya ongcwele. Number 6, he dwells in the soul of a person. He dwells in the what? Of the making it God's dwelling place. Moya ongcwele uhlala ngaphakathi umuntu ayakhe kube indawo kaJehova. Jesus. Mina nje ngiyezwa mase ngabe sekunosathana ufuna ukungena because my heart is a place of God. So I can sense when this is the devil speaking through me. God forbid. In the name of Jesus, Father, save me from this nonsense. Why? Because my heart is a dwelling place for God. But if your heart is not a dwelling place for God, kusane debate between uSathane nawe noNkulunkulu. Nisadebate nawe ufuna kube uwe kusena self phinde kuseno Satan uhlangena naye abusa phinde kube noNkulunkulu ahle naye angena umnikeza Sunday unikeza uJehova Wednesday intambama unikeza uJehova Thursday unikeza uJehova kodwa Wednesday emini uSathane nawe Thursday nishaya tata ama-chief ngena ama 4 by 4 ama 3 by 3 thatha uSathane kuthatha wena kuthatha uNkulunkulu kuthatha uSathane kuthatha wena kuthatha uNkulunkulu kuthatha uSathane. If it's like that ngeke uzwe noma ngena uSathane thina siyazi this comes from the devil. That is why Jesus bekahleli nabo phansi la washo ukuthi "Hayi, uSathane khona ngena kuye la." I can sense the devil when I'm around. I can sense the devil when I am because I'm a farmer. I'll tell you just a story, just a simple one, a story. Bona unokuthiwa unenkukhu ekhaya. Ngikhule nje kubhizi ngenkukhu lezi, ikiriza yini inkukhu leyo ulamthuthu. Yebo ke, le nenza ngayo ikiriza is chicken dust. Yes, good. So kulamthuthu makunenyoka in a certain place. Yabona senje ewokwena kunenyoka mangenele wena ugood lapho. Mawunenyoka noma uvela nje malika. Nangabe bowuvela zibanga umsindo, mawuvela ziyathula. Because there is something in the place. Inkukhu mangabe zibanga umsindo ongakajwayeleki kodwa sibona sisekoneni zonke and zibheke la kunenkinga ngakhona yabo. That's how chickens are. If there is a snake around, if there is a cat around, if there is a dog around, or if there is a prey around, the chickens will behave in a certain way ngoba khona into engene yabo ukuthi uyakhona kuyizwa into engenile. Something is wrong. Why ama thoughts wami acabanga into embi? Why ngifunda imessage sengiphakanyelwa umoya sengiyakwata but lo muntu ungitshela into ephilayo but sengiyakwata all of a sudden sengiyakwata? Why ngikwatiswa yini? Uzibuze lento le yini esengikwatisa manje ngoba lo muntu ukhuluma lento ngothando akalwe akangilwisi kodwa yini le esephakamisa khona into engenayo ayingeni ngale message ibivela ikhona le message seyireveala yona. Okay, can I help you? Because I'm learning some few things now, and ngixolele, I'm a bookworm. So what I've realized about relationships is this: into eyenza ukuthi inos bantu bagcine bahluleka kuma relationships akusiyo uthando akuphela uthando uyangizwa mas akuphela uthando. It's khonto engenayo. Influence. You see, ngeke uspend isikhathi sonke usefonini ubukela abantu abalwayo when it comes to love. Ubukela ojub jub, abantu abachithelanayo. Ubukela izitori zabantu abachithayo, izitori zabantu abafihlayo, abantu abanamanga. Ubukela bo King Ginger, ubukela bo Joseph Diary, amafoni exchange amafoni, kubonakala ukuthi kunani ifoni yakho uyachithwa, uyabona umsendela. Nawubukela lawo ma videos lawo kantambama, will you give the person othandana naye uthando? Because you have been feeding your mind and your heart with what? Information ukuthi uthanda lisebenzi. So if I'm feeding my mind and my system ukuthi lento le ayisebenzi, ngeke ngibe nokukholwa ukuthi le yami izosebenza ngoba ngigcwele ukuthi vele ayikho lento yomjolo. That is why they are pushing the nonsense to you, feeding the nonsense so that they destabilize us. That is why we're destabilized. Konke lokhu kukhuluma ngento eziphilayo awukuboni, ubona nje ngento ebhedayo. Kunempe Iran, wake waya wena la Mozambique noma wake waya khona la Zimbabwe. Kodwa kunempi ese-Iran ukhathazeke. Trump has said this now. Kunempi ese sizofa, sizo ile awukaze waya khona la kumakhelwane la kuthiwa khona ngamadola la eZimbabwe la awukaze waya Harare la awukaze waya, awukaze wagibela nendiza. Abanye worse eThekwini. Aka kwela banana eBay akazi wafika, akazi waya ngisho naseBay, akazi waya naseThekwini, akazazi ezinye indawo. Uphela khona lasekhunda Trishada Leslie khona la, abuye khona la, uphela khona wake waya duzane bo Phosphorus aya ngakhona, nakhona kwakunemingcwabo akabonanga. They are feeding these things so that they are destabilized. They know what they are doing. So that you buy things with what we call, you become the hastily. Uthenga izinto nge-impulse. Yes, impulse. That's the commerce term. Impulse. Thenga izinto manje. Thenga izinto manje. Kanti ngeke ayizi impilo. Ah. Ayizi. Kumbe maybe le kodwa manje hawu. Sekudeni lapho. Thina singasho sicolise ngisho ngalokho. One thing I know, we will be quick to apologize. We would like to take this opportunity and apologize to the president. We are not ready for war. That I know. Ukuthi into esingayenza yokuqala statements akaba u45 kube ne peace talk. Thani nginamanga phela there was a notion that now the other party ngosiyamba record. Why? Why ngisela? Record. Another party said there is a certain race that is being killed in South Africa. Kune genocide there, but now they are coming. And what are they saying? They are saying now bavuma ukuthi there is no genocide. But when there was that, what did we do? We took a plane. We went straight there. No. We want to say there is no genocide. You understand what we are in an apologetic what mode. We are already apologizing. No, there is no genocide. We will talk further after this. And then yaphela life kwasekuyiwa emakulusini kwakhulunywa kwaxoliswa kangcono siyaxolisa siyaqela please asambelieve. Bathi lethani laba ke abangakingakhi babaletha nabo sebathi bafuna ukubuya. They want to come back. No, we want to go back home because ngazi ukuthi la kuyaliwa. Lena kuliwa kanjalo. Bakubamba inkunzi manje maniqeda le mali yakho abakukhuthuze yona bawuthola abadla ikota lapho uthi scave majita ikota bakuthi kuhlephe ikota ngale mali yakho. Lena uyafa kodwa lana kumnandi lana ifoni bayithatha la koneni lana uthi ujika ngapha umbona ahleli nayo ngale ashutha uthi bathethe ngithanda ngishuta nami bathethe yami njena ile yakho bashintshe phakathi ushute nawe bakufonise ngeyakhe ifoni. That's how good it is here. That other side manje bakunquma manje kunjani njani lana bakuthatha imoto manje lana next week bakulifta ngemoto yakho ithi blue. Uthi baphakathi uthi hayi le dashboard lena. Uthi this looks like mawubheka kakhulu futhi bayakubuza manje ubuka lapha angingakhathazeki ngibona ifana neyami but akhohlwa ngeyifana kuyona eyakho le uyazi ngayilandaphi le uyibona kodwa eyami le futhi mayishintsha mawufaka u1 beyenza so mawufaka u2 bena mana yehla hlika uhlike karini iyakho ngokhona kwi-report. That's how it is right now. Kunamanga lapha e-Iraq lapha bakhipha umuntu endlini bafaka omunye. Umuzi wakho wawakha abawudemolish, bakhipha omunye kungena omunye, uye ko negotiate naye, bengicela ukuwuthenga nge40000. Uyabona ukuthi although we have all these things, but we still have that thing. So impi angeyifiki soxolisa amazinyo. Khona abafana bami base office nje, mina ngithembe bona bangaba nempi, singathumela bona phambili. Nawe uyabazi, bawukhokha imali lapho emshimeni, uyabona bahlela bona sabo lapha, bangasimele empini. Lokulinda manje banamanye amajazi esingakake sawabona adayisa esitolo. Kaze ngawabona amajazi lawa mina, kodwa bafa namanye amaguzu, amabhuzu amakhulu amangaka. Uyabona ukuthi lawa futhi lawa ama-waterproof, ngisho namakhepha akhona. Labantu laba bangasimela lo, singafuna sithumele bona kuqala amagonso number 1. Bangathatha anything esandleni sakho, angeke ubathole, and awubazi baphelela kuphi. Bashaya elinye lela isitha, wawulibona ukuthi shwi khona manje la, bathatha ifoni manje, bathi shwi, baphela khona la mamakethe la khomla ijazi. Manje sokuvela ngapha, bakwenzeni mfethu? So singathumela bona ekuphini, ngeke badubuleke lokudubuleka. My time is up, so singasheshe senze njani sithole. But they are feeding you this so that you are focused on the war, focused on the war. If you are in finance, maybe, yeah, focus on the war because there is stock, yabona. So uyazi ukuthi okay, now let me invest in oil, let me invest in this because I will make money via that. But if you are not, baba, mina nawe nje sizifunela umsebenzi eShoprite nalapha ezamazama. Khohlwa ngempi, khohlwa ngani, ngoba noma ngathi iza kuwe, usewufile vele. Nginamanga na? Will you fight? No. I-paralytic awuzwanga noma iskero noma umese nayifone enye imali bengifake la. Enye imali bathi nje iskero noma ama 5 rand awuthi bathi kha lapho, ufuna yini? Ufuna ngiyeke yini? Ngingcwele mina, ungangithathi ngeke nabantwana. So impi ungazikhathazi ngayo kakhulu. Pray. Just do what? Just good. Okunye nokunye wasoluzikhathaza ngakho. Mina ngesikhathi khona izinto engazikhathazi ngazo because ngiyazi ukuthi lokho I can't stand it. There are trained people who can just shoot you from a distance. Kunabantu abama sniper, kunabantu abagood ngamabhomu, bavele basenda ibhomu eyi-1. Yabona mos era kwenza la, basenda ibhomu eyi-1, buildings awu 88 avele phela. Sakhane imikhukhu kwethina, nkosi yami, lapha waya bangajika nje kanye kwebhomu, khahla imikhukhu nama-roofing nama-window, sivele sifa same time. Namanga na? Anginamanga. Ngicabanga khona la, ngicabanga khona ma angicabanga izindlu zethu azikho, azikemi, azimanga kahle. Imayini yablasta kanye ngapha, kwenzakala nedlini zethu zacrack zonke, bablasting la emabhomu. They are worse than the C4 abablasta ngayo. Kusho nabangashaya ibhomu eyi-1 ephola, vele sonke sibhamisa izandla, siyahamba emhlabeni. Uyabo ukuthi some of the things you are not ready for them, so don't focus much on something you cannot fix. There are things you know you can fix, so but you are too busy with something you cannot fix. That is why uma ungcwele uyakusiza, ungakunaki lokho. It's above you. There is nothing you can do against this. Niyangizwa mos? Into emele siyithandazela ukuthi upresident wethu angaphenduki. That's all we have to pray. Father, touch our president, let him not, I don't know noma answer noma respond khona lapho, because nayi i-oil yethu bayivumela ukuthi yendlula, ngisho a ship and a cargo that carries our oil and what crude oil, whatever, bayivumela ukuthi yendlule mos. Akangaphenduli, angalwi, angase uyalo uthathe i-press conference, we would like to say, hey, Jesus Christ. Nayi into funa siyithandaza kuphela, because Donald Trump akadlali kulamalanga. He's not playing. Once nje nakhuluma kabi, send ibhomu, basuke baqala ngephola. Sothini? Angisenalo isonto nje mina, seyiqala iwela la khona lapho. Mangifika la ngithola izinto ezibheke phezulu. So asithandazela ukuthi ngenze njani president. That's good. Ungaphenduli, uzobhomba iphola, sothini phela? Mfundisi, bengicela ukuyona ebhutini yemoto, indlu yami bayibhombile. Hayi hayi. The problem, what does the Holy Spirit do? Second Corinthians chapter number 3 verse number 18. He transformed the soul into the image of Christ. Umuntu owenza ukuthi ufane noChrist akusimi uMoya oNgcwele. Ubani? We can preach all sermons deep, powerful, but umuntu onikezwe igunya lokukwenza ufane noChrist uMoya oNgcwele. Umsebenzi wami nokufundisa ukuthi unjani umuntu onjengoChrist. Bese uMoya oNgcwele makakufundisa, uyakhona differentiate, oh, this is the devil, this is the Holy Spirit. So he transforms you into the image of Christ. That's the Holy Spirit. He transforms you in the image of Christ. Transformation is progressive. So the Spirit reshapes desires. thoughts and the nature of a man until Christ is formed within the person. So uMoya oNgcwele uyoba busy lapha akureshape, akureformishe, akwenze ukuthi uzufane noKristu, ngoba yena umunye noKristu. So nawe ufuna ube munye noKristu, so uyakwazi ukuthi ufuna ufithe kuphi. Uyangezwa mos? That's God. Akafani neHerpex. Sihlasela amafutha for everyone. Kodwa sithi siwahlasela amafutha, sesiwabeka somewhere else. Asukile wona la, kodwa ngathi siyabona ukuthi ngathi amuvile. Umuntu ngaphezulu sowuthe, kodwa imilenze sekuseyona ingazi athi. So ayiwahlasela amafutha, iyawamuva wamise somewhere. Umuntu abe nenyawo zingaka, kodwa ngaphezulu sengaka, asamazi obizwa ukuthi yini. Asamazi, akusesona isihlasela amafutha, sesimuva amafutha siwabekele noma nje thatha amafutha wabekela ngalweni. Umzimba usungaka, kodwa ingalo. Jesus is not like that. He reshapes you until you feel like Christ, until you become like. That's good. At least I'm teaching you in a way that you can understand easy. Uyangizwa mos? That's good. Let's continue now. Galatians 5 verse number 16. He empowers the soul to live righteously. Umoya oNgcwele ukwenza uphile impilo eright noJehova. Galatians 5 verse number 16. Walk in the Spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh. Yabona, lust of the flesh ithathwa uMoya onjani? Ongcwele. Ilungiswa ubani? UMoya oNgcwele. Inkanuko nezifiso zenyama sithathwa uMoya onjani? Ongcwele. Yeah, abafundisi balwa nami bangisho ukuthi don't pray against lust. Yo! Wena umuntu angifonela. No, we are not preaching the gospel. Don't pray against lust. You are wasting your time. Lust idilwa uMoya oNgcwele, odila nelust. Pray for your character. Integrity. Nazi ndo unera. La I fight against the lust. Mawuqeda uvula iTikTok. Babe lo bathi shake what your mama gave you. Shake what your mama. Uqeda kuthandaza, ngoba ngathi amafoni ayasilalela, ya track. Lo nto bayimemeza emthandazweni uthi, "Father, what last, what women," iyathatha ifoni, ya capture women, what. Mawuthi uvula ifoni, udibana nawo, uthi awusho ukuthi uJehova ungifuna la, kana kusiyo. So some of the things you are praying against them and then awusizakali, kanti character yakho mayi right, ezinye izinto ngeze. Athi uJobe, "Please Lord, ngicela usoka amehlo ami so that I don't look at virgins." Usho njalo. No, David said the same thing, athandaza ukuthi manje engababuki labantu abaso, because now I am now one with God. Uthandazela ini? Character yakho. Uyolwa nelust kuzokuyovala. Aba ngiyalwa nenkanuko, demon lenkanuko lahambe ngegama likathi. Uyolithandazela kuzokuyovala. Uyayizwa mos? Let's come back to the scriptures, ngoba abantu bazolwa nami mangishumayela nozipho angibele kwiscripture. The Bible says, "Walk in the Spirit, you shall not fulfill the lust of the flesh." So uyabona now, if you are fighting the lust of the flesh, you are outside of the Spirit. Walk in the Spirit. Once you walk in the Spirit, lento yenyama ngeyenzeke. Once you follow the Spirit, lo ma desires enyama ngeke wafulfill. But wena wafuna ukukhuluma ngale lust every now and then, I'm telling you, uyoba senkingeni. Mina nje bangaka ngibona ngikhuluma ngesono, bazalwane, isono ingani, ngoba le ngqondo yakhe yogcwala isono. You'll be sin conscious, not righteousness conscious. So I come to you so that I reveal righteousness to you, so that ubone ukuthi kulunga yini. Isono uzibonela wena, uyasazi isono wena. So I can come here and talk about sin when there are seven kinds of sins, and then I bring them to you one by one, ngizilethe ngama stages. But ngeke ukusize leyo nto, ngoba nawe uyazi ukuthi uyona. Akakho umuntu owonayo angazi ukuthi uyona, ngoba unembeza usakhuluma. Phela asikho, phela thina nawe sise South Africa nje, uNkulunkulu siyamazi. Azalwanga kwamanye ama countries lapho uNkulunkulu akaziwavele kuthiwa God of the universe or universe is God, the universe is God. Sangano loyo. Asikho lapho. The South Africa kukhule kukhonzwa, kule kuthandaza, noma mangathandaza umuntu oyi-one, thandaza ugogo kuphela or umalume othandaza. Every family unomuntu onjalo, or umakhelwane uyathandaza, azeze azonithandazela. Sesinama washaya lahlala nawo phansi, akutshela seven stages of salvation. Ufakwa inkolo, uyifakwa usazala esikolweni. Sikhule kusena assembly, hayi manje senenza nomsangano. Sesikhula kunama assembly thina, kuhlatshelwa, kuthandazwa, kushunyayelwa, kulanda abafundisi ekuseni basithandazele, simanifest amademon ngoba sifuna ukuya eklasini. Then speak It's not like you don't know that. The people who manifest amademon angekho, siyazi ukuthi wavela umfundisi azothandazela abantu, siyazi usitshela yena manifest, avela manifest. Naye umfundisi azizwa hayi mkhulu angakhumula isudu abashaye ngawo. Kanti siyazi ukuthi asifuni ukuyobhala i-test ye-pure maths. Asidadishanga. Thina nedemon ke nathi sesiyathandaza ngegama lakho Jesu. Yebo kukuka. Masibona ngathi uyavuka uyabuka omunye. Ngeke sibhale. No wonder bavala ama assembly bekulunga. Kunjalo usakhula kumnandi. Oh my God, hayi kumnandi esikoleni. Kodwa ngikhumbula. Let's wind off, let's wind off, let's wind off. Yeah, ngifuna ukuya ekhaya mina. After lunch. Oh. Yo! Oh. Hayi. Lapho uyangena uthi oh chemistry noma physics inwele zimile. Oh, let's find out, let's find out. Electronic. Oh. Can we have someone who can just find out this thing for us? Come to the people. Ah! Ubona nje Facebook lindiza so ngoba kwa underline. Awuka underline nje date what? Ubani lo letha lo? Ubani lo? Elabani le? Elangakhava. Elabani? Ubani lo? Sibonelo. Angikhumbuli. Angikhumbuli. Ngi-right la ngikhona. Inkani yami ayingivumelanga. All right, no problem. It's the Holy Spirit that empowers the soul. The Spirit does not just only instruct, He enables the soul. He enables the what? The soul. Righteousness becomes possible because power is supplied. Power is. Yabona ngcela mawuhamba naye nithi nilungisile nomuntu nithi uyabona ke this day umama uyoba ngekho nobaba uyoba ngekho ya siyodibana nithi nje nilungisile ohamba nomoya ongcwele kube nento evelayo nje aphathwe isisu noma aphathwe ikhanda noma vele akuqanukele noma kuvele kulahleke network ekuseni bathi uyafona udlula ngasekhaya kube bona sekuphela kancane sekuphela kancane. Uyancama umoya ongcwele. It is the Holy Spirit. It is the Holy. Khali inyembezi bro. Buka so. Uyivale uyivule uyivale uyivule. Uzofona ubona mama. Asikezange izitsha lakho zokubili mama. Ivele phele. Kune strike emsebenzini. Ngawungisheshe ngabuya. Nenzani mangekho? Wey. Lapho uthena sengiyeza ungafezi ungafezi. Yazi recording ngayishaya ekamereni. Khulumisa passage ngomzali seshe ubhizi ngawo umoya ongcwele lapho uyakunqabela no ungayenzi lento ungayenzi lento ngiyangizwa kodwa that's good. Ngibona omunye Sunday masiphume esontweni bangehla ngoba ngihleli isikhathi bazi ukuthi ngivele ngisheshe ngiphume ngihambe so ngihleli isikhashana la Sunday manje sengiyehla lapha ngasebridgini ume nenye indoda akasazi noma abhekele athi ngikubonile mase ngikubonile esontweni ngibona sobu ibona imoto akasazi. It's the Holy Spirit. Ukhuzwa umoya. Ngiyakutshela lapho somkhulu. Ngimfundisi hamba. Wathi ngalo bhuti ngoba ngicamela phezulu lehamba. Kulo bhuti angiyindawo. Mfundisi ngoba hamba kule ndlela leqhamuka ngapha. Ngoba mina obenzani kodwa uthe nje sikwe. Nomfundisi hamba. Ngibona imambana nesilevu sayo lapha. Ungazi impande zanyanisi. Mubi nalo bhuti wahlafuna izolo. Kuba nomntana womhle kangaka. Mubi ngathi uhlafuna izolo yabo kodwa akasindiswanga. Hamba angihambi. Emadodeni. Afuna ukuzwa. Hamba phela nawe umfundisi afuna ukuzwa. Qhubeka naye la uyakhuluma. Nayi la imoto nayo uhamba nayo uthi. It's okay. It's the Holy Spirit that aligns the person. The power to reject sin comes from the Holy Spirit. Comes from the Holy. So even if you are powerful in prayer, if you are not praying for the Holy Spirit to empower you against the stains of sin, you will have a problem when it comes to sin. Uzogana, uzotshontsha nasemsebenzini. So uzomfundisi ish, yazi mfundisi man, angazi kwenzakaleni. Indoda endala ubone seyichazela umfana omncane ukuthi egangeni. Endala, akazi ukuthi. Ukuthi phela uhleza ngitshela lo mfana lomncane la. Sekunayize manje efuna ungithandazela ngingaqoshwa mana ngaqoshwa umfundisi ish nami ngiphandle. Awukaphandle bowazi ukuthi wenzani lethu ubanjiwe. Awuphandlekanga wenzeni uphanjiwe. Yinto obojwayele ukuyenza vele. Zazi this time around umuntu uyachoja wabantu. Umuntu usobhizi la mfundisi, hey man, ngithandazele man, eish yazi mfundisi, inkinga zomhlaba unamanga. Ukuthanda izinto. Uhola imali enough but ufuna uganga. You understand? And usathane ukwenza ungazi ukuthi lento yohola incane kakhulu, ufuna ngathi angitshontshe ngoba ngiyoqoshwa. Ungatshontshe ngoba umsebenzi. Ngenza ngeke uqoshwe, ngenza uzopromote uhole kangcono. But lokuganga yiko kwenza phela abaphathayo ukuthi ababoni ukuthi izisebenzi ziyaganga. And ziyabazi abantu abagangayo. And bakuquphile nje wena. This season uyaganga bakuquphile. Ngoba bathi iphi le ebeyila? Kuthi wena nama ngazi, hey yazi mina bengisebenzela ngalo bathi naye camera. Kuba la ungena usilingi kodwa wasuphuma usukuhle. Wasuba usitufuza wasujiya ngoba uyi lightweight but uyabona ukuthi sekuqumbile ngapha. So seyabantu nama camera manje. Uyaphela umsebenzi ngecamera. CCTV footage. Ndoda endala ibantu itshontsha suyovela lapha ku Witbank News. Ubantu atshontshe emsebenzini wasuyaqoshwa. Kuyovela ikhanda lakho nje seliyovela ukuthi uyisigebengu. Hayi man. Because manje, but it's the Holy Spirit that helps you to not sin, empower you against what? Sin. Romans 8 verse number 16. I know that's verse number 28. Let's read verse number 16 today. It says, the Spirit himself bears witness with our spirit that we are children of God. That we are children of. So the Holy Spirit also reassures the soul of sonship and belonging. The Holy Spirit, not me. Ababenilinde ishumayelo yami la. You are sons of Elohim. Yes, man of God. Kanuzwa ngamanje. Ukuthi you are a son of God. It's the Holy Spirit that is God. Now the yes man of God is because already ngongcwele ukutshelile ukuthi you are a child of God. Ngihamba ngiyazi ukuthi ngumntana kabani kaNkulunkulu. Niyangizwa mos? Abanedlozi bayazi ukuthi bamntana babantwana bani bedlozi. Uhamba kutshela ukuthi ngumntana wani? Yes, now phela the spirit in you tells you that you are a son of God. Umntana kaJehova. Mina ngumntana kaNkulunkulu. Iqanda lemvana. Ngakhe sound ya trenda South Africa yonke yayisebenzisa abantu abami basebenzisa ama sound afile. Ka TikTok. Bayaposta kodwa baposta ngama sound anjani? Anga trend. Mina ngakho ama sound atrendayo 700,000 views, 300,000 views. Abantu abami kodwa bawasebenzisa. Phela mina ngibese ngiyabuka ukuthi ubani osebenzisa sound. Bese ngibona umsebenzisa sound yomunye umfundisi ngibone 3 views. 30 views. Angithi unomfundisi wakho otrendayo ku social media. You're supposed to be using his sound. Sebenzisa sound yomunye umuntu lapho uyabhodla leyo bubeza. Mina ngiyathandaza isound yami trend. What 1000 views. Umthandazo wakwazi wawufakwa sebenzisa view yakhona. Sebenzisa umthandazo omunye umfundisi ongamazi. Ongamuzwa nokuthi makathandaza uthandaza athini. Sebenzisa sound yakhe. We saw in the spirit. What nonsense yena ngiyifakelela. Phela ngiyanibuka lapha ku TikTok. Le sound lena ngiyitrend. Ngisithi ngifika le sound ngibuka ama videos ala ngapha. Awusabona ama video ta 100. People who use the sound. Yebo sound ngiyitrend kodwa uyisebenzisile umuntu ufuna ukutrenda ngayo. Uyotrenda kanjani vela nasemagate nabantu? Asiqhubekeni. Number 10, number 10, number 10, number 10, number 10. Galatians 5 verse number 22, 23. It's okay, kuyavuma. One day uyokushuta egate lakho. Galatians 5 verse number 23 okwamanje kusabheda vele. He produces divine fruit of the within the soul. Divine fruit within the what? Within the soul. The fruits of the Spirit comes because of the Spirit of God. Comes because of the Spirit of. Learning about the fruit of the Spirit is important, but pray for the Spirit that produces the fruit of the what? Of the Spirit. Learned behaviors. Abanye banokulunga abafundiswe kona emakhaya. Mina ngifuna ukulunga engifundiswe kona uMoya oNgcwele. Nokwakhiwa uMoya oNgcwele ngaphakathi kwami. Bathi unomoya ophansi, uyaba nomoya ophansi umuntu anomhobholo, anomona. Abe nomoya ophansi kodwa umthakathi, hliziyo igaya ingozi. Awusho umthulile akahluphi umuntu. Lapha endlini unemfene. Ukhuluma naye lemfene yakhe. When you're praying for people, you then become shocked. I'm telling you. Like when umuntu othulile, then God gives you their file. How? Lo muntu obulala nabantu lo. But wazi wonke umuntu othulile sonke nomoya ophansi uyakholwa. And then when God reveals the file, oh yibo. Hayi bo. Lo muntu kungenzeka abe so, kunjalo. And mawuthi uyambuza ukuthi hey man of God ukhalelani ukuthi othakatha. Ukhalela yini uthakatha? Then ucela ukurevela nomuntu lana umrevele secret uNkulunkulu seyakuvulela ukuthi lo muntu ukhohlakele njani. Mase umtshela ukuthi ukhohlakele njani ukhala inyembezi angisenzanga mina ngashona labazali ngimncane hayi kwena. Why when you're using that excuse umdala kangaka? Even up to this age umuntu sekaphika ngokuthi ngashonelwa abazali ngabe unenhliziyo embi. You're supposed to have a good heart wena ngoba ushonelwa abazali because you had people who were loving you but then they were taken away from you. So you must be good because you know how it feels like ukulahlekelwa abazali. Kodwa umuntu akwazi ukuthi ukulahlekelwa abazali kubuhlungu akubulala abanye abazali. Niba ngasho they understand abanye bakwata kunabogogo esibaziyo ukuthi laba baphazamisa impumelelo yabantu elokishini. Nawe uyabazi. Ukuthi ugogo walapha noma umama walapha akazange nje ukubona umuntu aphumelela. Waphumelela ngathi kuya graduate kwenziwa ubona bendlula ngasegeyidini bema sanibona hey siboleka ipring siboleka ikriva siboleka uyazi ukuthi le ndaba ayithatha bayithakatha. And mabayibuyisa kuyogula wonke umuntu egcekeni. That's our biggest issue that we have right now. But abantu bathulile abakhulumisa la bashaya ngenye iskirimiri into engaka bafihla ubuthakathi. Impaka zabo lapha ngaphakathi zishanyela igceke. Hey shilambile shilambile lapha mawungena ungadibana nazo lapha phakathi. Ukukhohlakala kodwa. May God help us. So the fruit of the Spirit comes from the Holy Spirit. So the Holy Spirit does not only visit a soul, because abanye benu moya ongcwele uyanivakashela, angisho. Ningaphiki ngiyanibona. Abanye benu moya ongcwele wenza njani? Only when you're singing a song, mawuhlabela ingoma, you're feeling the power. Ah, moya ongcwele ngabantu bese abasafuna ukuyiyeka ingoma. Seyihambe 20 minutes ingoma. Kodwa umuntu akasafuna ukuyiyeka, ingani ngoba sozwa amandla khona lapho. Uzwe ukuthi le ngoma le ayisekho. The power of the Holy Spirit. How singing the power, the power, the power, the power, the power, the power of the Holy, the power, the power. 20 minutes wonke ubaba le ngoma sesiyihlabela kuze kuphela namandla. Hayi kahle hayo Jesus. Ayisekho nale power sekuphela le power ngisho izwe abantu bathi amandla awekho. Amandla awekho. They are cultivated. Actually, let's continue. He doesn't just visit, he takes residence. He takes where he resides, he reforms. Where he resides, he does what? He reforms. La kwenza uNkulunkulu ahlale bese akasalungisi. Akahlala uya renovate, uya reform. So, ngifuna ukuthandazela ukuthi umoya baba ngicela umoya wami ungamresist umoya ongcwele. Baba ngicela ungisize umoya wami ngisize Nkosi ise ngiyikhohlwa le ngoma. Ingamdabukisi ongumduduzi wethu. Bagogo. Keyboard seyibambile kodwa maleyo awasekho. Bantu bakunengoma esasikhula ngathi ithi ngisize Nkosi Jesu. Fanele ngingamdabukisi umoya ongcwele noma lo ongumduduzi wethu ngoba lithi iBhayibheli oqabene nomoya lithi akanawo ukuthethelelwa ngapha nakuleli elizayo. So work with the Holy Spirit. Work with the Holy. Don't fake the Holy Spirit. Don't force the Holy Spirit. Be filled with the Holy Spirit. Ask for the Holy Spirit. Ngiyangizwa mos. Ask for the Holy Spirit to move with you, to go with you. Moya ongcwele ngicela ungihole la ngiyakhona. Moya ongcwele ngicela ungibonise. Moya ongcwele ngicela ungeluse. Moya ongcwele ngicela pray those prayers. It will help you. Even noma ukhuluma moya ongcwele uyozwakala. No. He is soft but isikuyezwakala kamoya ukuthi no ulwa nento and is shifting something in the realms of the spirit. It's the spirit that is at work in us. Moya ongcwele usebenza ngaphakathi kwethu. The spirit is at work in us. Usebenza ngaphakathi kwethu. Ukuthandazele lokho, understand? I always guide people when it comes to reading the scripture. Njengoba singena nje ku second quarter, read the books Paul was writing. Yabona la the incwadi zika Paul abhalela amabandla. Yabona incwadi lezo. Yeah, funda lezo. Manje ngoba singena ku second quarter, read those books, bo Ephesians, o Philemon. Yabona mos le ungayi Old Testament uyolahleka. Qala nje la Paul ukhuza abantu baseFilipu, baseFesu, yabona mos baseThessalonika, uthi nje ngiqedile baseThessalonika, ngiqedile bokuqala nebesibili. BaseKorinte umfunde mawuzinkani. Yabona nje mawukunomuntu olwa naye esontweni noma ongamuzwa noma ongakuzwa, hamba baseKorinte. Une anchor engafuni ukuphela. Go to the book of Corinthians. Uthi uqala nje uthi umpostoli Paul ngizwile ukuthi niyalwa lapho. Kusho umpostoli Paul uthi ngizwile ukuthi niyaqabana lapho. Ngiyanikhuza ke manje ke la no moya. Qala lapho when you have anger issues and u short tempered and stuff, go to the book of Corinthians uyokukhuza. Nangabe futhi une gift, go to the book of Corinthians ngoba ukuqabana umona igift envy kuvela endaweni eyodwa. Same waba no gift. Kunabantu abakuzondayo. You understand? Khona abanomona futhi ungaba negift unemona. Ibe yakho ibe kuyi gift kodwa kube wena uphinde ube nani? Ube nomona. Because mangine gift yokubona ngasuke ngibe nomona mangibona ukuthi uyaphakama. Then instead ngikuthandazela ukuthi into zakho zize kuwena bese mina ngikutshela into ezokwenza ukuthi ube misaligned ngoba sengibonile ukuthi mawu aligned kuphi. Ngikutshele opposite of what is good so that into ezizokwendlula bese siyasebenzisana sizicoshe. Is this fast 7 days. Ngegama likaJesu. Kodwa ususwe yimi position. Because I have a gift. So ngiyakususa ngoba nginomona. That's what they do. So that's why lisho ukuthi noma nithandazela ini thandazelani i-gift of prophet. Isho njalo uMpostoli Paul khona la baseKorinte. Pray for the gift of prophet, desire the gift of prophet. Why? Wenzela ukuthi ukhona ukubona. Now desire ama gift uthi desire the gift of prophet so that you see in the spirit. Ubone kame ngoba umuntu angakukhipha endleleni yendlula into yakho bese uthi bamba la ngizoyilanda mina. Hambe lo uthuke vele so wamhlonipha kanti uyena bekufuna submit kuwena. That is why uthi abhala omunye wathi why is it that ngibona amakhosi ahamba phansi ama slaves agibele phezu kwamadoda. That's what is happening right now. People are supposed to be servants, they are now seers and overseers. But uyambona umuntu this one was supposed to be submitting under someone. Bayamele baba overseer kodwa uye overseer uzwane uzwa le tone yakho ukuthi this one is still a baby. Nalezinto ayilwelayo is still a baby. Nezinto azidefendayo yabona ukuthi these are things zabantu abama babies. That is why nawufunda ukukhula ke like I want God to ukuthi angikhulise the book of First John, Second John and Third John. Symbol ukhuluma ngokukhula nje. Bantwana ngoba sebasinqobile isono. Amadodana ngoba wona sekathethelelwe izono zabo futhi sebamnqobile actually they've conquered the one of the world. Bese kukhulunywa ngaba fathers because of their visions and what. Yabo ukuthi uyakhuliswa in the book of First John. First John ukhulunywa ngesono ukuthi phenduka esonweni sakho. Mangabe kwenzeka wona phenduka esonweni sakho. Uyabona ukukhuliswa ama sons lapho ufuna ukukhula read the book of First John, Second John and Third John. Uzobona ukuthi umuntu okhulile uhamba la. Understand? In the book of First John chapter number 5 verse number 19 siyezwa ukuthi nomhlaba usesandleni se wickedness not the wicked one. Wickedness. Uyabona ukuthi uyakhuliswa bona ukuthi umhlaba usesandleni sani the location of things uyamapha nje kuJohn ukuthi okay mawumncane usadila nesono ongafuni ukusiyekela uyarepeat every day. Mangabe soyindodana you have conquered the one of the world. Mangabe sowubaba those who are now seen as fathers uyasho ukuthi ma fathers ahamba kiphi dimension and uyadeepesaya azathi mangabe usazonda ubhuti wakho enkosini athi wena worse than Eden uthi uyimurderer uJohn ke lo u straightforward you are now a murderer you understand uJohn othi mkhulu ngakithi kunalo osezweni uyabona ukuthi ubusy ngama juxtaposition umuntu osezweni nomuntu ongaphakathi kwakho umuntu wakumoya nomuntu azathi mangabe usathanda izinto zalo mhlaba sho ukuthi wakulo mhlaba but mangabe sowuthanda izinto zamoya kuyabonakala ukuthi ukaJehova akakho umuntu okaJehova othanda izinto zasemhlabeni lithi sesihlukanisiwe nomhlaba uyabona ukuthi ngiyafunda. That's First John, Second John and Third John. Ufuna ukukhula ke manje. Uyabona ukuthi inyama bekubuze mina ukuthi mfundisi kuyisono yini ukugcoka isicephe? Hamba the book of John. The book of John will tell you ukuthi now sathanda umhlaba. Lithi any man that says Jesus is Lord, that man comes from the Lord. But if someone fears the fact that Jesus is Lord, I'm telling you that one doesn't come from the Lord. Azathi First John makakhuluma athi simbonile samthinta sakuzwa naloko akushilo. Those are three dimensions of receiving Christ. Uyambona umuzwe bese uyakwenza naloko akushilo. Three dimensions. Yabo unama dimensions of that's the book of First John. If you study it, impilo yakho yokukhula enkosini izoba right. Ngoba solongibuza, mfundisi kuyisona ukudala ukudaya inwele. Udlala ngami. Mfundisi kuyisona ukususa amashiya angazi. Mfundisi kuyisona ukufaka iroach hamba ubuza lo wakutshela. Mfundisi kuyisona ukufaka ama earrings la wakufunda khona lokho. Hamba ukutshela lokho. Wakufunda khona lokho. Mfundisi kuyisona na ukufaka i-tattoo wangibuza mina lezi zinto lezi. I-tattoo yekaSathane noma yaNkulunkulu angeni mina. Mawufuna ukuyenza hamba uyenza wena. Uzozibonela lo nto kaSathane lo wasekaSathane kodwa masona 51. Masona 51. Lana bekuyikati kodwa manje ungathi seyinkomo. Ukusikhumba manje sesishwabeni. Le kati obolenzela songazuthi angithi kati namadlebe ngathi inkomo nayo ibheke phansi hlatshelwa abaphansi inkomo emsebenzi kati lakho libe njalo but ungayenza manje understand uyalibhala legama lakho vele sibusiso la kodwa maselivalile mase kuthiwa soyashwabana lenyama ithi vele usibu no S bazi bakubuze yini le uthi oh yayithi sibusiso ukuwe ungayifaka manje noma ungayifaka kodwa kuvulela abantu soyichaza ithathu yakho ngoba nasugugile inyama ukuthi ziyashwabana so funa uvule kuze kubonakale kwenza kanjalo wena. Do. Do you want that? No. So, but if you go to the book of First John, Second John, Third John, uyobona uyofundisa uJohn ukuthi lokhu kuyiko lokhu akuse. Nawe uyothi ufunda ubone ukuthi ah lento engiyenzayo le. Hayi iyona lento yami. Because uclear uJohn bakaNkulunkulu benza lokho bakaSathane benza. He is very clear. Go to the book of First John, Second John, Third John. Now ufike endlini manje uzomuzwa. Imnandi shortest books in the Bible. Third John ke uwes ngoba amavesi ambalwa nje. Avela athi aphele manje. First John, Second John, Third John uvela nje kwe chapter nje okungaka kodwa kuphethe enye power ongayazi. That is why it was recorded in the book that it called the Bible. So now kanjani go there. Okunye kufundisa sekufundisa. Njengoba utshela bafuna ukwazi igift ukuthi ikamoya le gift yakho noma yamoya noma yenyama. Go to Corinthians. Ungazuba ne gift uNkulunkulu angayazi. Because nama gift uJehova kawazi. No igift yami le but sibathe siyabuka in the gift of the spirit. I gift yakho the 29 gifts of the spirit asiyiboni because nina zi 9. Basibakhona ama gift ayi. Le gift yalosesi lo ayikho la. You understand? The scripture is clean and the scripture is clear. When it comes to fruits of the spirit or the fruit of the spirit, the gifts no lena isipho sami nje yazi mina ifruit yakamoya sibathe siyabuka in the fruit of the spirit. Le fruit yakho uthanda amadoda ayikho. Yabo that's not the fruit of the spirit. So there is a verse for everything onombuzo wayo. Go to the scripture uthempendulo. Mfundisi mangithandaza bese ngishasha ukuthi amen. Amadimoni ayangivalela ngo amen. Owasho njalo angibuza.